Pu Khat Thang panpan leng maw. En. Dotna om ahih ciang dawn loh phamawh cih dan khat tawh kibang pianin. Ahi zongin ah AA te pen langbawl lo ding cih pen amah India kumpi i nasem khat suak maw, kaih cia maw. Ahi, Mizo makai pipa zong ci ni maw. India kumpi a dinga na a sep kul ahih ciang India te i met nading tawh kisai pen a Mizo state pen a tawn ding, amah tavuan a kipia hi maw, kaih cia tua bel a cih loh phamawh ding dinmun khat suak ve maw. AA te pen langbawl lo ding cih pen a cih ding mah e. A cih kei zenzen leh amah pen India kumpi in zong muanhuai sa lo zel ding ahih ciang maw. Tua ciang, ahi, CC te in ah AA le CC a thu a a kilangbawl suak ahih ciang maw, a kigal suak ve. Tua pen CC te tungah bang hang a bangmah pressure pia lo hiam cih zong lah, a CC te ci leng zong lah, a tuate mah zang nuam zel ci ni maw, Kawlgam a ding cih bang dan ahih ciang ama a dinga pen khat la tem khat la pai suak ve maw. A thu in bel a it in a minam lungsim khat tawh bel ahi a CC lamte a si le sa vai in a deihsak zaw it zaw ven cin ahi zongin ah a project India le hi Kawlgam i kizopna ci ding maw, Zakhai lam tawn a a neih ding uh sipuai i hamphatna khempeuh pen AA te tawh kiho kul ding dinmun khat a, a Chini tung ci ni maw. A Kawlgam kumpi lian sanga gentehna SAC bang a hat kei hi leh bel AA te zong a kammal sunga hel lo kha ding ahi ve maw. SAC mah hel mai ding cih bang dan hi. En, ahi ding khat mah a pau hi lel in a, lamdang lo lo cih dan khatin ngaihsun mai ngei. Lungdam ei. Lungdam ei Pu Khat Thang. Tua nong gen mah leh AA te bang nunga hi UN Secretary, General Secretary pa Bangladesh pai in a, tua Bangladesh a pai in a AA te tawh zong kiho loh phamawh ding ci khat gen kiho za kha mah kai ve. Veve a maw. Hi a, Pu Lalduhoma bek hi lo ci mai ni maw. Nong gen tua kong gen, nong gen ka phawk kha zal khat om mah ei tua zong maw. En, lungdam mahmah ei Pu Khat Thang. En a banah, Sia Kim Pu, nang zong dingin a neng khat pawlkhat hong gen khin cin mah tawh. En neng khat na behlap nop om diam? Kizom thei dingin a. A dotna pan ka pial loh nadingin nong huh kik thei diam? Ai ve, Pu Lalduhoma in a bang hangin AA te gal bawl lo ding ci napi in CC te in a zuih lohna hang in bang hang tua ci koih ziau hiam? Amau project a kinawngkaisak ding khawng a deih lohna hang maw cih te pawl maw? Masa na tua kong dawn gawp ma. Pu Lalduhoma tawh Army General retired taina Doctor Chauhan a kici Assam Rifle galkap 60,000 valte i General Director pa a kilawm tau in a, amau pen ei khempeuh pen Zomi ci ngiat. Bang hang hiam cih leh Kuki pen Bengali te kammal pan hong pai ciang a, Kuki pen India te kammal hi lo, Bengal te kammal ahih ciang a, Assam lam te kammal ahih ciang a, amau pen tua Kuki cih kammal zang hi lo. Ei buppi Mizo ahi zong Zomi ci ngiat. Pu Lalduhoma in zong tua ci. Ahi hang a piahtana khat a pen Pu Lalduhoma in Chin State ahih ciang a Eastern Command pen deihza muantak sa lo, hong simmawh bel hi lo. Deihza muantak sa lo, kei muhna hi maw. Tua ahih ciang a pen CC mah nasia pian pen tua nam khat. Tua lo dang khat pan hi leh CC nuai ah Lusei cih leh Hualngo cih om in a, a nih vua 14, 13 kim aw zong maw kisia kei hi in a, Lusei leh Hualngo. Hiah a Hualngo leh Lusei lian pen en ding leng a nih a Duhlian kampau, a nih a Seipui khuasuak namte mah ahih ciang a, amau pen bawng khat zaw deuh, unau veve hi lakah, Zomi veve hi lakah, amau pen Duhlian kampau Zomite bawng khat zaw deuh. Hi ta leh i lawmten pen Chinlung Camp a ci ngiat uh hi na. Nidang a Victory Camp a ci uh pen tu na vek a a sai nengnengte uh gentehna sai a neih, Chinlung Camp a sai a neih tawh bang Chinlung Cafe ci ai ve ua. In tua idea bang om hiam cih leh, amau pen Zomi i cih leh zong i bup a hi napi-in ahi hang a Duhlian base lunggulh uh. Chinlung i cih leh zong i bup a hi napi-in ahi hang Duhlian base lunggulh uh. Tua khat om den in ah hih mun ah CNF lian pen Kawlgam Zosuante a ding a representative amau sim uh in, tua ahih ciang a amau lunggulh pen den a i gen Kaladan Project i cihcih den a i gen, leitung bup pan, Bombay pan ahi zong, leitung bup pan ahi zong, North East te sipuai khempeuh pen highway a tawn dingin Paletwa pan tembaw tawh, Sittui ah, Sittui pan tembaw pi tawh, tua bang a seikan kici a tembaw khawlnate Paletwa zong kilam khin, Sittui ah zong om khin. Ahi hang a a lampi pen siang nai lo, zo nai lo. Contractor te pen bankrupt dihdih phot ta. Bekdom lo Arkhain la teng khin, 2009 khawng bek pan a va teng uh. Tua ciang tua pen ka gen nopna 2009 khawng bek pan a tua Paletwa kim ah amau om kei ta. Ahih ciang a ngimnapi ah pen Kawlgam in Paletwa le Min Aung Hlaing ci ni, Kawlgam i cih ciang khat kitel khel in, Min Aung Hlaing in Paletwa le Sittui cih khawng, Ceuhtaw cih khawng la pak zo lo ding cih pen Bangladesh le North East in siang tak a mu. Tua ciang Bangladesh in ah Arakan tawh pen tai bangzah hiam khat nesat border hi, nesat pen kizawng khawm. Tua Bangladesh nesat a bei ciang a hi Chakmate kim kawmkawm teng Mizoram veve lak a Chakmate tentohna teng ah nesat. Tua ciang a India le Kawlgam nesat pen hi ci bang a om ahih ciang, tua ciang a tua pen tua nesat teng, Bangladesh te nesat teng khempeuh pen Arakan khut nuai a om khin. In Arakan tawh themkhat a nesat tawh Paletwa teng dihdih mawk ahih ciang tua pen Zorinpui khuasuk tawh khempeuh pen Arakan te uh a khem uh om suk dimdiam. A hang in ah Arakan te tua mun khempeuh om khin ta. Tua ahih ciang tua pen Kaladan Project phit miauh nading a Arakan pen tihmat piuh kul. Ahi hang CC in bel Zogam bup tangmi ka hi uh hi a cih nop mah zah khat vua. Tua pen a zawh lian loh hang sang zo sam lo. Tua khat om. In tua pen muhna bel tampi om in cin i gen sam a bang a hih North East Project lian ah pen Mizoram in pen a diak a Pu Lalduhoma in pen mun thupi tak len. Tua ciang tua mun thupi tak a letna amah mawhpuak lianpi tak nei. Maw, mawhphul lian tak a nei ve a nia cih khawng hi lo dia maw. Tua ciang tua huhau ah pen amah pen nasep ding lianpi om. Tua pen Chin Pyine ah cihnopna Pu Lalduhoma in a gen nop lian bel thei lian tuan khang. Ahi hang CC aw, na zawh loh veve ding pi uh. Do kangkang nuam dah zo unla, Paletwa ciang amau pia phot mai ve vua, tua le ko North East Project pen lem kha thei ding ing hi a ci zong hi thei, zong hi lo thei. A dang khat a bel nung in ah Chinlung Camp ah MP pa zong pai in ah referendum bawl in ah North East nong join ding uh hiam cih pen kikupna nei uh. Tua tak ah India te i Congress te zong a khua thei kha tuan khang in a su tuan vua le tua pauh lo kici in, kuamah pi in zong minthang lo, popular lo. Tua dan lian mah Meitei in zong tua tawh sut nei in pauh tuan kei uh kici. Cidamna tua bangte pawl pen annexation cina, referendum ai kei le annexation dingin ah referendum tawh i le Kawlgam lamah kuamah ut tuan zenzen lo cia kingah lo ding. Annexation hi dihdih ding ci le la India in Kawlgam piahtana om laitakah amau a buai kawmkal amau zong va lut do zo tuan lo. Tua hi in ka et dan, mipi muh dan i kawm teng le ei et dan tungtawn en ding hi leng. Bangbang hi leh Mizoram in zong a mai phattuam nading bel nambat khat a koih den hi lel. Chin Pyine bupi phattuam nading hi lo. Tua lakah ei Zomite pen a cih ciangah, Zomi cih ciangah ei gen, gospel power zang, Khuptupa gospel power zang i cite ci ni. Tuate bang bel hong kiphawk kha lo dinmun hong suak tua munah. Tua i ciah ei in tua bang mi phawk loh laitakin i mun i mual i it kei leh hun khat ciang kua eima theih lohpi tom khat a thu kawngkhawk kihei vanvan thei thu hi na i hat zek kul cih. ma i pan kul, pan i lak kul cih pen tua pen ken thupi sa ing. En tua gen ni na, ka dawng kha luai kei zong ka vei dan tua dan hi ci khat maw. Lungdam ei, Sia Kim Pu, tampi tak huam to cin maw. In, amah i Pu Lalduhoma zong maw, denai cih dan bel mi khempeuh in ei i interest, ei US mahmah zong in national interest ding ai ki le ki hong sem lo e maw. In mau i interest ding ai nang le bel ahi thei bang ai hei uh cih khat zong bel om maw. In lungdam mahmah ei, nang i muhzia nong holim manin ah. In a banah, Pu Mangpi, nang nong zom dia. Huai tomkim cing khat in hanciam ni. Mi khon zong hon khat nei te maw. Hi mai. Tua gamgi vai teng bang teng vai khawng bel kei zong tam study man het keng in ah. Ahi zong i mai-a thugen tegel gen zong a point te hoih thei sa peuhmah ing in, nakpi takin ah i leila ding kisam ding hi cih kei bang phawk thak nang nei ing. Bang hang hiam cih leh leitung pen denai gen dan mah a na paipai hi kei mawk in ah, kim le pam ah, sak le khang ah maw taw, sim le mal, player ten pen a na play kei, a na kipei kei, vai a na hawmhawm, a na hawmhawm uh hi in ah, ta bang dan hi leh koici hawm ding, koici at ding, no tua lam, ko tua lam ci a, a na ngimngim den uh hi mai in ah, a sipuai a ahi zong, nei ngai hi a zong om den hi in ah. Ei pawl pen ei om a na om kei lel hi mai in ah, leitung politics tawh zong i tuat zong a kul hi pian ta ci mai ni maw. Ei bel MLA, MAL maw taw, galkap kumpi do zo ding cih ciang bek hi in ah, a hiang galkap kumpi zong i do zo diam zong thei nai khang in ah, a tuak kawmkal ah a kim le pam ah ci mai ni in ah, i nitumna lamah India kumpi, India om, nisuahna lamah Kawlgam ma ding bang tuat leng, Thailand khawng ahi zong, North lamah Sengam cih khawng ahi zong hi in ah, leitunga mi tamna penpen gam nih gam thum kikal a kiom hi mawk in ah, tua sung panin a zong Kawlgam a ding zong a lauhuai dinmun pan ah, a nam tawm mahmah Zomite bang zong tua kikal ah maw taw a kipatuah thei ding ci mai ni. Hun khat lai in ah 27, 28 lai, lulai ngah lai ci mai ni. Kawlgam in a ngah lai hun bangin a zong tua dan pian a gamgi khawng a kibawl a kihawm phei ziau a, hua lam teng no, hi lam teng ko cih dan a lui khawng mawmaw le guam maw ci a na bawl uh hi in ah, a tualsuak ten na phawk kha lo. Tun zong pen tua dan pian ei zong a phawk kha lo a kimom thei ding dan hi. Lawmten bel na na ngim lua na kekkek a na eueu sawm tau hi in ah, Zomite zong khanlawh huai ta hi cih tua teng tungtawn in ah ka khanlawhna ci mai ni, ka thang a nang pulak nuam ing e, lungdam ei. Lungdam mahmah ei, Pu Mangpi, khanlawhna thak khat maw, kim le pamte i kalsuan ziate le tua i dotna tawh kisai, na muh thakna nong hop man lungdam ei. En Pu Mang Sen, nang a ban nong gen dia. I dotna pen Pu Lalduhoma in bang hangin AA te gal bawl lo ding ci napi in, CC te in a zuih lohna hangin bang hang tua ci koih ziau hiam? Amau project kinawngkaisak loh ding khawng deihna maw ci hi i dotna. Ei, lungdam ei. Ei, naingan hi khawng bel ei zong tua dahpi expert peuhmah lo. Top tawmtawm maw taw, muh tawmtawm hi mawk in ah, kei bang, ka gen luat ding, tua ci luat ding a advice pe ding sen in ah bel, om khang in ah, ahi hang, kei hi simple takin ah kei muhna bel, naingan hi cih bel amau forever yan tu maw taw, a tawntunga gal hi suak den la om lo, a tawntunga lawm hi suak den la om lo cih hi mawk in ah maw. I galte a tawntunga gal la om tuan lo, a tawntunga lawm la om tuan lo cih hi mawk a cia, tua masiksanna lawmte, tua thulu tawh maw, a play ziau lel hi ci-in ah tua thing maw. In, i mipite a ding mate, i gam i lei a dingin ah bang phattuamna om ding hiam cih pen, a main focus pi hi lel lai ve maw. In ah, ei hi personal hi, i kam gen khialh khak khawng deihtaka bit tawh sial khau let dingin tua pen deihtaka va pom suak dingin ah cih bang hi lo e maw. Tua i tak cianga aman zong ama a dingin ah, a gam a dingin ah a sem a kituat ahih cianga, a kituat zong hi lo in, ama a sem, a gam a dingin a sem ahih cianga, ci ni, tua ahih mana a gam a dingin ah phattuamna om le om lo bek ngaihsun ziau in ah, tua ama hi gensa kammal pen, bang ci ding e, mit tawh sial khau le ta mete. Hih suak lo hi lel hi ci-in ah kei bang a mu hi maw. Tua mah bangin ah ei zong, ei hi mete, ei sungah zong gam nasemte a ding maw, gam naingan tamate ci ding maw, ahih kei leh gam a dingin ah a semte a dingin ah i sep pen mi, ei a ding a sem hi lo limlim hi ciangin, i gam i lei a ding, i mipi a ding a sem hi ciangin, tua pen hoih takin ah, a den a i cih danin ah, gal, a tawntung a gal ding maw, ahih kei leh a tawntung a lawm ding maw cih pen a om tuan lo cih hi mawk ahih teh, tua Pu Oma danin ah hei siam ziau lel leng a hun zui in maw, tua zong a hoih kha tam cih kei muhna hi, ama hi omzia tatzia maw. Lungdam ei. Lungdam ei, Pu Mang Sen, nang i muhna. Ei i minamte i met nading ahih nak leh, America First a cih dan a maw, Pu Donald Trump in ah. En, i gam le lei a dia hoih ahih nak leh, mipi a ding ahih nak leh, bangci a, tua, a kibangci a, a kilep lellel thei ding ne Pu Mangpi cih taka, amau i kimawlna sungah i om hang i cih dan a, i zong tua dan a hi thei leng kimawl thei ding cih dan maw, mi pen ei kimawlna tun, en i gen ciang lawmte saupi na tung kin cih dan maw. Tua dotna bang a zong cih dan pian. Ai ve, lungdam ei, ban a pai in ah, Pu Sawm Lian, nang i muh dan maw, a dotna kong gen kik leuleu dia le. Pute gen teng kicing ei. Ok, lungdam ei. Ai ve, Pu Pau Mung, nang behlap nop na nei hia, nang i muh zia maw? Kam khat kam nih hong gen ning ei. Ai ve, lungdam ei. Mite na a sep uh tak ciangin ah, inn mun lo gam, ama i business mah en den hi. Tua pen politic a sem zongin ah, bangbang a sem zongin ah, tua a dihkah, tua basic in om den hi cih hong gen nuam ing. Tua pen amau AA te tawh na a sepkhop theih nadinga, tuna nunga CC le CB ngih leuleu in ah, CB la AA sunga om khin hi ta. Tua hi tak cianga, in tua a India project pen senpi thei le sem thei le a hampha penpen ding pen Mizo gam state hi ta ngial ahi ve. Tua hi takte inn mun lo gamte heksak lo ding, picingsak semsem ding, puah semsem ding cih a deihna tawh ei unau teng hong sizung kawikawi hi a, a taktakin gal le sa vai a kilemna le maban limcit nading a om nading hi peuhmah lo hi. Tua tungtawnin Zomite zong nui uh tawlanzi paulap in ah i minam kimangngilh bawl kei ni. Kua kua i huang sungah a ut bangin ah vok le akte mansak kei ni cih pen i et ding, i kingaihsut mahmah ding kisam hi. I theih loh kalin ah i leitang tampi na hek ding a, i nu i pa hawlkhiat ngah ding hi. Tua kipanin ah tha i san kul hi cih tua hong gen ning ei. Lungdam mahmah ei, Pu Pau Mung. In tua holimna, dotna tawh kisai in ah, dotnate thupi thei sa mahmah ing maw. In, bangci a, Pu Lalduhoma in ama i dinmun pan bel a gen ding mah ci mai ni, i gal bawl loh ding ci ni maw. En ahi, ei Kawlgam lamate bel zuih le zuih loh bel, bangci dih a, no i thu hi, hi na pian hiang ken kong gen ding kei ta huan i cih pian khat maw. En amau i interest ding pawlkhat bel sukha veve ni cia pan theihna nunga bang zong. Ahi a, dena Pu Sia Kim Pu na cih dan a, Chinlung camp a pai khawng uh mahmah i mite a paisak khawng cih khawng zong a tua khawng zong tampi tak diplomatic a ia zong hi kha mai thei maw. Cih dan hin. Lungdam mahmah ei, tua dotna kician takin a dawng thei tak i manin maw. Ong mat ngah te khang ei. En a nihna pai nin maw, nunga, a tawp nunga i mi khawn a tawpna suak ve dotna maw. En hi, kipawlkhop ding, bangci a, kigawmkhop ding, ki-ut mahmah tek hi sam. Nungin zong i dotna zong Zo nahthlakte bang, Pu, bangci a, i mi khat nam khat hi a cia Pu Lalduhoma bang hangin ang gawm tawh luam cihte pawl maw, gen kei hangin. In ei i bat ciangah, hi ZBC, Sia Hau Go hong khankhiat lai in a man ei khasak le khang ci mai ni, Chin State sunga om teng hong gawm tuah zo ci mai ni maw. In ei muh theih ding in a ei khangah. Hi in a, Tua dotna pen ah Dr. Sasa in ah ST Hau Go dan in mate hong gawm tuah zo ding in na um uh hiam? Ci, tom mahmah bilbel in maw. Hong gawm tuah leh federal taktak in ahi zo mah diam? A tuakte a ding in bang ci, a thuaksa ding bang ci a bang nitna ci khawng om ding hiam ci pawl maw. Hena, ei Zogam bek lo tun pawlkhat ven vang amah R2P ci khawng a kituat ahi maw. Ei Zogam bek Kawlgam mahmah ding a zong in Pu Khawm Pau bang zong tuning kihel kha le amah kimu kha hin, amah zong a gen ding a thom kha ding ka ci hi na. Amah tuni man lo kha ngel in cin. Ahi zong in ah, ei om teng sung pan in ah, hia dena a sakel dan man pan ni na maw. Pu Khat Thang pan in a pan kik ni na, a banban in ang gen uh. Minute 3 ciang ta khawng i le maw. Ai ve, a nawh thei thei nong gen ning in ah. Luiphum sungah Sia Hau Go mah tawh in ah, Zomi Baptist Convention hong pian theih nading in ah, aman hong gawm tuah zo ci ni maw. Ahi zong in ah, a tua hong pian phet a kipan mah zong piahtana pen om toto pah ci ni in. Ahi hang hih 2013 ciang bang bel a kipsuak bilbel ahi ve maw, ZBC pen. 2013 ciang a hong bei CBC hong suak bek hi in maw. Kum tampi mah ZBC tawh na ki-om ngeu hi in. Tua zong thupi mahmah ci ni maw. In tua hun lai-in Sia Hau Go i cih pen Khamtung bup ka cih ciang Chin State bup ci ni maw. Gen loh ahi tua Mizo gam i cih Lusei gam lam nangawn tawh tehkak phial leng zong a advance mahmah khat in mu ing maw, amah bang maw. In i Lai Siangtho cih khawng, a la te, la bupi amah hong at, hong lette khawng bang hoih mahmah mai ci ni maw. Cihte pawl hi in ah Lai Siangtho bang zong amah hong let hi mai le zong tampi tak a hoih ding dan khat a kei mimal muhna ci ni maw, ahi zong ah, i theihsa tek mah men ah amah pen tua hun lai-a kikhangto nai lo lo in, aman pen hong gawm tuah zo ci ni maw, bangci a, kilamto mahmah ci ni maw. Tua ciang aman hong gawm tuahna pen biakna sung ci ni, Tuiphum sung a diakin. Hen ama i meja sung khat ah amah hong lut in ah, ZBC cih khat hong phawngkhia zo. Ahi hang politics mekuang zong lui ngei dan khat hi in, a tua ciang a lawhcing lo leuleu ve maw. In Dr. Sasa cih tawh kizom in, Dr. Sasa zong pen, siang gen leng, a zahtak huai le, bangci a khangno le a active mahmah le a lawp khat a mu ing maw. In ahi hang amah politicians hi lo in, ama meja lopi khat a hong lut kha zel ahi ve amah zong maw. Tua hi ciang a, tom gen mahmah leng awng mian lo ding amah politics tawh maw. In tua ciang amah teci panna ka zak zel khat zong, a pa in ah thusuak ni 40 a na tan cia thusuak ngah in ah amah pen medical doctor suak ding a, thusuak a ngah. Tua hi in ah, a tua ciang zong suak takpi, medical doctor zong suak takpi in ah, tua ciang tawh hong khawl dingin bangci a hih min le vang, Daw Aung San Suu Kyi te pawl khawng ahi zong a hih NLD osu khawng tawh hong kikholh gawp khak cia amah zong bangci a temptation maw, ze-etna thuak zo lo ci mai ding hiam maw, min le vang khawng deih gawp ciang a, a politics tawh hong kinahvawh kha dih zenin lawhcing zo taktak lo ding e. In Pasian in ei hong koihna ciang khat om in a tua ding mun khat i khenval ciang a, mihing pen kipai khial thei hi cih. Amah bang, a siavuan nasep ciang tawh hong khawl lel dingin tua, gal sung khawng a bang, galtaite, cinate, a liam a baite hong kem hong khoi kei dingin Kawlte pau le hih parahita nasep lamsang a deihtang hong sem hileh tua sanga lawhcing zaw ding ahi ve ama dinmun lian maw. In ama dinmun pan pial khia kha hi a ci hi. Tua ciangin ah, politics tawh hong kikai awk ciang a zong tawm bang, Pasian hehpihna tawh min hong nei ci ni maw, khangno khat ahih le active mahmah ih ciang a. Ahih kei samang a Kawl sung taktak ci leng, hih Kawlte pen amau, lumyuci seidat ci ni maw, Bama lumyuci wada cih dan khat pian a nei kitam veve. I namuna i et theih dingah Indonesia pan a inah U Ko Ni a ciah cianga Yangon Lese ah phangsa kikap lup ziau ci leng maw. Tua bangte pawl pen tua nangawn NLD a sui ah lethet sung ahi ve maw. En tuate pawl pen theihuai e, tenkhansa lakhuai e ama ding zong maw. En ka cih ciang i mipih sapih khat men tua hangin ah ama i qualification le siavuan nasepna le ama i lawhcinnate zahtakhuai ci ni maw, pahtakhuai. Tua ciah teci pannate khawng i ngaingaih ciang zong a zaknop dinga gen thei pongin bangci dia a tawta mahmahna a zatsiam ci mai ding hiam maw, tua a met bawl thei ci ni maw. Tua in pahtakhuai sa ing. Ahi zongin ah ama meja lopi khat ah kinah gawh kha in hong gawm tuah ding cih bel kei bang lamen kei mai ing maw. In tua ciah ama i a kingakna zong CC i sawnsawn lai in maw. A CC cih limlim pen Chin State bup ah 75% bang ne zo nawn lo e. Lungdam ei. Mai, lungdam ei Pu Khat Thang. In amah bel humanitarian lampang khawng, human service cih khawng maw. Tua lampang khawng le development cih khawng maw. Tua lampang le bel hoih mahmah zong hi khin ci me, hon man bia khat hang a nai ngai sung lut ciang bel neng khat kituam deuh ama i lai kha lo i te ci maw. Tua nong gen lungdam ei. En Sia Kim Pu a ban ah maw, te nei a i sakel pai dan pai kik. Dotna pen nih vei danin ka za. Nam nih aina tua a masa pen Dr. Sasan lemtuah zo ding hiam? A nihna pen federal democracy ngahpih ding hiam aina? Ong, ba dotna masa hi a kigo, a kibang e. Dr. Sasan ina ST Hau Go dan e nong gawm tuah zo ding in na um hiam? E nong gawm tuah leh federal taktakin ahi zo diam cih maw? Amah makai ahi hiam cih zong tua en leng. Amah pen tu laitak backbone nei lo makai ai ve, Dr. Sasa pen. Bang hanga backbone nei lo ci hiam cih leh, a mi in amah pen dena kigen banga a dinna pen CC tawh ding. CC sungah Mara bei ta, bei siang lo, a hiang bei ta a mi tite. Laileipi pen CC in teng masa, a hiang CB in la kik khin. Tua ciang Laileipi pen MDF, Mara Defense Force ten nei. Amah Mara Laileipi a suak Dr. Sasa, medical doctor pa pen tun CC tawh ding. Tua ciang cinomna ama kuda in makai khat in mi a neih kei le amah pen huih lak makai. Gentehna-in ama gen ngei khat bang om hiam cih leh, Yangon i teng khit ciangin ah letnet pen mu yaw ta keh doh ci ai ve. Phia ciah leng me hong suak ai ve maw. Yangon teng khit ciang mu yaw ta keh doh phia ciah me. A yang tun kum 4. Tua le Yangon bang ciang kiteng khin. Cinomna masa tua pen big dream neih pen khelhna hi lo. Ngimna lianpi neih pen khelhna hi lo. A yang mu yaw ta keh doh a cih a tun theihna ding tua le Yangon teng nadinga bang ciang kisem khin. Koi tak ciang tua a strategy om lo, thugenna pen tua pen practical lut ngei lo. Gentehna-in amah pen R2P a gen ai ve leh. Tua le Rwanda te nasia taka gam sung kithat in ah R2P kilamen ai ve. Rwanda te nasia taka gam sung a tu sawm loma a tenga kithatte nangen zong US in kin lo ahih ciang R2P lut lo. A lut lo cianga US pen taya suai hi liang ai ve. Ka gen nopna R2P cih khawng tua banga seihku yindan tawh a pai hi lo. Cinomna ama i field den ai gen. Amah pen yuta mahmah, amah pen midik, amah pen mipil, amah pen mihampha, amah pen mithupi, amah en zahtak. Ahi hang mi khat in thu a gen ciang a genna pen a hi thei thu tawh a kilehbulh le tua pen a hoih lo. Yangon peh tengpi in mu yaw ta keh doh letnet phiatchiah leng me cih tawh kisai ah tun koi ciang tung ta. Kum 4 pha khin a dawn kimu kha lo, a mong kimu kha lo, a gui a zam kimu kha lo. Yangon khat vei mahmah zong kia nai lo. Sudan te na ngen zong Sudan te, South Sudan hi lo, Sudan, Africa. A gam sung pen Rapid Force te na a teng khin dek pen tu na ngen, tua na ngen zong tan kik ai ve. A miuh dau teng khin. Tuni a pen kum 4 tawlanzi sungah Yangon tengpi in letnet mu yua ta ke dau phiatchiah leng me cih pen koima kimu nai lo. R2P kum 4 koima kimu nai lo. Tua hi cianga Laileipi airport na ngen zong a masa penpen ding hi mah ta leh Surbung, Falam Surbung ah vanleng tu thei. Laileipi a tu thei lo bang hang? I nainganzi pen Zogam ah ama hong leptuah ding pen ei lamang pang le tampi tak hoih zaw inteh. Bang hiam cih leh amah pen Zomi tawh kimemat zaw. Mara le Zomi cim limlim pen ki-innkuan zaw, kipemat zaw. CC ten hun khat ciang nawl khin ding in ah ST Hau Go Mandalay a professor sep sang suk zaw inteh. Cih khat tua pen kei ngaihsut dan in, kei et dan hi. ST Hau Go pen pha lo ding a man. ST Hau Go pen Zogam ah lem lohna tuamtuam ahi zong, sep nop lohna tuamtuam ahi zong, a hang tuamtuam tawh a na hih nop loh ciang zong Mandalay a professor na sem lai buang hi ven. Amah pen tua mah bang kha thei ding. Amah pen bang hiam cih leh a mite kudai in a dotnate pen a dawn ding haksa sa ta. MDF te dotna pen forum te ah dawng zo lo e. Cinopna ama a mite pen ei tawh kipawl nuamte ve. A huampi a CC tawh kilem zo lo ten ama dinna pen CC pang bel hi na. Mi nei lo kei khat a ding a cia tua sangin ah MDF te pantah zaw hen la Zomite tawh affiliation hong bawl zaw leh tua in ah CC te langah sabuai tungah kitukhawm baih zaw inteh cih khat kei bang ka ngaihsutna hi maw. Lungdam ei, Sia Kim Pu, nong dawnna kician mahmah, gil takin ah hong khil cin maw. En, Mara MDF te le ei bel kipawl thei mah hi den hang maw, tamzaw Mara te. En tua ken neng khat hong behlap ningin a ban a pai ningin ah Pu Mangpi, nang na mai zong hong khin cin, a ban hong zom pah o. Lungdam ei le, Dr. Sasa thu bel tam tel khol kengin, ahi zong i zak den nai gen mah bangin ah a teci panna khawng thupi mahmah sangin ah, haksatna tampi tak phul a siavuan a suahnate cih khawng khangnote a ding ah mah tawh nakpi takin ah, etteh huai le thalakna, thalak ding tampi tak om sang. Bek tham lo in ah, khuata panin ah, England gam kumpinute innkuan sung nangawn dong ah, a tawh tu laitak bang Charles pen kumpi hi giam mawk in ah, kumpipa innkuan tawh kizom kha hi mawk in, tua lamah pen thupi sa mahmah ing cih tua amah thupi ka sakna gen masa nuam ing. In ah, tua i dotna tawh kisai Sia Hau Go le amah i tehkak ciang a kitehkak thei ding hiam cih khat om sang in ah, bang hang hiam cih leh Sia Hau Go i cih pen i minam sungah zong den nai gen mah bangin ah mipil mahmah, mi masa mahmah hi in ah, laitan ah zong a na sang mahmah khat hi ci mai ni. Bek tham lo in ah, ZBC bang zong den nai gen zel mah bangin ah a na phuankhia le a na kaikhawm zo khat, mi thupi mahmah khat hi in ah, Dr. Sasa le Sia Hau Go pen a kitehkak thei tam maw cih khat tua khat pen Kawlte pawl le mi khun tho sia ci ni in ah, ahi zong, thu kikum i tak ciangin ah, kei bangin ah bel hong makaih zo in ah um keng cih tua, kei up lohna tua hong gen nuam ing in. Tua ciangin ah, den nai gen tek mah bangin ah ama i dinmun zong, tu laitakin ah a neutral khat bang hi ding, gentehna in ah a NUG kumpi bang hi ding in ah, a CC te a kuate tawh zong kizom tuan lo ding cih bang khawng hi hen la, NUG mahmah in ah zong mualtung mi teng hong angvan in ah kiho ni bang ni cih bang dan hong bang khat hi leh, hong huai kei hi leh bel bang a ci diam cih khat zong om sang in ah tu dinmun ah NUG kumpite mahmah in ah zong, NUG ci mai ni in ah gamdang a tungte bang in ah zong, Zomi deih, Zomi kici zaw deuh teng pen hong it huai, hong huai lo khol lo i ci mai diam. Tua khat zong suak in ah, NUG lim le vang zang a hong bang khat ding ahih leh zong piang thei ding in ah lamen keng in, federal lampi khawng bel Kawlte pawl a gen vet om sa keng cih tua teng tawh hong dawng thei ning e. Lungdam e. Lungdam e, Pu Mangpi. En, nan dena nong gen, phawk khak zeuh khat tua King Charles tawh a kitheih khakna bang zong. Hih King Charles i thu bang zong khat vei amau sungah sim kha ngei a, zong bel hih documentary khawng zong nei deuh le zong om sam in maw. King Charles i great uncle hi Louis Francis Albert Victor ci khat ia. En tua bang pen Kawlgam ah, bang ci, amah tua laitak bel amah bel India a Viceroy of India hi in mate, ki British governor India ta dia koih hi in a, Kawlgam zong uk kha dan hi vo. En a Kawlgam sung vai pen Manli ciang dong tung dan ahi ve, Louis Francis maw. En a min tawpna pen bang a Mountbatten ci kha ding el maw. En ka simna, en tua tawh a Kawlgam tawh a kizawi tawn khakna tampi tak. En amah hi a great uncle pen King Charles in a it mahmah. A ngaih penpen ci ahi ve maw. En tua tungtawna zong tampi tak kizopna khat om kha ding hi ci a Kawlgam vai a maw. En Doctor Sasa vai tawh kizopna nong gen le tawh phawk kha vat ing ei. En na cih bel hi samang, ST Hau Go tawh tuah theih ding ahi zongin ah, mipi nak muan lo liang ahi cia maw. Gawm tuah zo ding hiam a kici tai ve. Lungdam ei. Bana pai nui na Pu Mang Sen. Nang zong na mai na hong lian cin. Hong zo maw. Ei, lungdam mang ei. Khat vei kidawng kik leuleu niang in ah, mipi a huzap zo ding mate, makai zo ding cihte khawng bel tuam pian vilvel maw. In om pakpak khol lo ci mai ne. Ei mi sung bek ahi zong, siate lak ahi zong in ah maw tawh, ei mi sia sung phial bang a en le hang zong, bang a deihtaka hong gawm tuah gawp zo ding sia khat ci bang zong haksa pi maw. In tuaite, hih bang a Kawlgam bup miaimuai zazen, Kawlgam bup miaimuai zazen zo teng bel, Pu Sasa na bel, Van Zo Lian in bel lamet sak kei mawk ing mawk kei bang. In parami mahmah ahih le bel tua bel tuam khat hi in cin Pasian in bel sep lah nei kei in maw. Ahi zongin ah, mi khempeuh zong Bu Chawng San dan vive hi thei sam lo. Bu Chawng San zong amah dan lian mah khat bek nam mawk e Kawlgam ah maw. Cih dan hi in ah, a Bu Chawng San tangthu khawng zong en leng zong i lai sungah sinsin na piangin, ama pen, ei a dangte khawng zong hong it lua hi khol lo napi in, ama Kawl minam teng a it luat mana, Mangkangte kumpi ukna pana suakta nuam ahih cianga a kibapa ma teng kai na hi lel ngel in maw. In cih dan hi in ah, i Sasan zong tua dan in ah hi ngaihsun bat leng ama kimnai a maw tawh ei, Chin State sung teng bang hi cin en le hang in ah, tampi tak kiphamawk in tua sung teng zong aman zong tampi tak mah a study kul kha in cin tua teng khempeuh pen koi cih leng ci in ah deih taka aman zong a doctor kah dan mah khat subject pi khat a la a kum ma sim khat hong hih kei in ah hi le bel maw tawh, bang a ci diam cih bel tua bel kigen thei tuan sam kei maw, hong hanciam mahmah leh ci ni. Ahi hangin ah tua dan in ah den a i gensa mah bangin ah ama hi standpoint limlim pen a dinna man lo ci di a, tua khat ang ding kha vat suak in. En ama thu bang tawm gen ding hi leng Tulsa ah nidang a hong pai sawm ahi ve tua, kum thak ma kuam teng maw. En Tulsa ah kimu nuam hang hong pai ning hing ci in ah ama hi kusalete ci mai ni, hong gensak ahi ve. En tua pen Zomi Innkuan hong contact in ah, ahi ve ci, kimuh ding ahi le bel kimuh theih mah ei. Bangmah tua dan a promise cih bel om kei in ah, kimuh cih bel ahi thei lua hi ei, lengla pen ko a welcome mah hi ung ci in ah. Ahi hang a hun hong pai in a nai tak ciang a, Doctor Sasa hong pai ding vai pen ki-cancel hong ci ziau ve. En ah tua ciang a ka lungsim ah bel aw, a tung a lang pai sawm lo kei si, a gen ciang a la, Doctor Sasa in ah tua bang a US hong pai phet a, Tulsa pen maw Zomite tam nai ciangin ah tua pen lunglut mahmah in ah gen gen ahih manin ah ci kei e. Lawp tak a hong gen uh hi vaw, hong gen lai maw. En ahi hang a nai kuan ciang a hong cancel hi mai ziau. En zong a cancel hi, ei lam pan a cancel hi sam lo maw, en zong pen welcome na kinei. Ahi hangin ah mi tam miaimuai pi in kikhaih kopsak lo ding ci bel en zong promise tuan lo ci mai ni. En, tua dan a om napi in ah, hih dan a hong hih vat ziau ciang pen a lungsim ah bang om hiam cih khat man thei kik maw. En, ei Zomite tawh bangci dia kimuh ding mate, Zomi makaite tawh kimuh ding cih pen ei sung lam pan a bang a holh thawh khong om hiam bel thei sam lo maw. Kei nak a leh lungsim kihei kik ci ziau ni. En, he's too busy ci ziau pong in ah, Manglai khong mah tawh kikhen in ah, bang a cancel ni a ka cih leh, he's too busy ci ziau pong in ah. Tua ciang, oh, hi lel ei ci, kitom dawn mahmah bilbel, a dang dong nawn lo ci dan hi in. Bangbang ahi zong in ah, a tua dan ning a kipan mate, ei a milippi ahi Zomi sung ahi leh Zomi Innkuan zahkan a kipawlna ei kiangah a gol om lo, a picing om lo. A tua nangawn pen teltak lo, ahih kei leh kan khol lo maw, thei lo maw taw. Hong thusim lo ci ding maw, ahih kei leh lemsak zo lo ahih teh maw. En, tua dan a hong kaikhawm gawp zo ding in bel tu tadih bel kei bang bel lametpih khol keng maw. En, ci dan hi in ah, a yang den a ci dan in ah, doctor degree ciang bang in ah, a kum 4 kum 5 dih takhang study hen lai leh bel Pasian in zong thupha pia leh, makai bang ciang hiam khat bel tung zo veve in cin, cih lametsak ing ei. Lungdam ei. Lungdam ei Pu Mang Sen. Tunai a thupiang tawh nong gen tua ciang bang i ngaihdan khat bang zong nuam ei maw. A piang taktak ding maw, piang taktak lo ding cih maw. Nang na gen dan nong gen ciang siam mahmah ci. Lungdam ei. En, a ban a pai ni in ah Pu Sawm Lian. Nang zong gen diam. Lai ve, lungdam ei, Pu Thangpi. In ah, amah bel, ama sep loh ding pi a sem suak in maw. Hehpihhuai sa ing. In a kizang kawikawi hi amah maw. A tung lam in ah bel NUG ten zang in ah, R2P khawng maw taw, cih khawng tawh hi kei in ah. Tu lam ciang a CC ten zang leuleu in ah, Zomi sung hang vaksak kawikawi ding cih dan hi in ah. Hehpihhuai mahmah sa ing in ah, Doctor Sasa pen ama sep ding sem leh tampi tak a sem zo ding hi napi tua hong lut sese bel lem het kei in ah. In, i Pu Hau Go tawh bel teh ding meli sam kei e, tua mi khawng hong bawlte bang khat vei mi khawng hong bawl kik nuam ing ei. In ah, piang sam ken ci ei. Lungdam ei. Lungdam mahmah ei, Pu Sawm Lian. Nang tua nong gen leh, tongdaw khan ci nong ve maw, tongdaw khan, NUG pan tongdaw khan, tua ciang CC pan a tongdaw khan. A Pasian vai in gen bilbel leng zong mah muhna zong bel se lo bilbel maw, tongdaw khan di. Sitana uen than. Ahi zongin ah, a naingan i gawng hong lut taktak ciang a pen kine khin zo lo suak ve maw. In gawm tuah nading hoih lo ding hi cih tua nong gen man lungdam. A lungsim bel hoih mah e. Kei zong bel personal in bel kiho ngei kei ing in ah, mi mai ta ahi zongin ah, ama i thugente bangte ngaih ciangin ah lungsim hoih cih bel kilang ci ni. Ahi hangin ah tatzia khat, kizopna ci mai ni, connection bawl dan khat tawh bel kisam lai cih suak ve maw. Ahi ve Pu Pau Mung, nang zong na maih hong lian ci. Kicing ei, kicing ei. A ban hong zom to vo. Aw, hi ding ahi a. Ahi ve. Tunung, lungdam ei. Tunung kala i gen i Zomi identity vai tu zong den in a zong bel hong kizom to in maw. Hi i Sia Hau Go hong patkhiat Zomi Baptist Convention bang zong ei a dinga identity recognition kician mahmah hong omna suak ve maw. I Kawlgam level ah hi in ah, identity kician mahmah hi a. Tua mah peka zong Doctor Pau Khai in a zong hong gen in ah, Tonzang ukpipa hi kei, Kam Hau uk, Kam Hau laibu sunga gelh maw, Zomi cih kammal tua gen. Aman zong limtak ciamteh in ko ZDF committee teng mang zong hong share hi in ah, a nei kei hi ung ei, tua maw. En, ziang khawng ciang Zomi cih kei 1925 kuma kigelh khin hi cih pen a kineih sitset hi ta. Proof dinga cih tua. In lungdam ei, tuni nungkal, nungkal kei, nungsawn kala dotna nih a cian lai teng, tua teng tawh mansak hi ni in ah, tua tukala dinga i kigin kholh thum hi in ah, i zawh tantan ci ni in maw, i zawh kei zong a maisawn kala ding a koih ci ni. Tua dan in ah hi ni in ah, a masa in ah pen tulaitak saklam buaina tawh kisai ah mate, mimal muhzia, buaina khat peuhpeuh a neucik a thupi khol lo ding bang bang napi in ah, i upmawh lohpi a hong golvat zel cih dan maw. Hi in kei bang tua dan a mu ing. In a hang pawlkhat bel a kikal sungah cian ahi maw, a kikal sungah i hong sutuah nuam, holh thawh nuam, Mangte in instigator cian ah holh thawh nuam maw, tua makai pawlkhat om hang zong hi in kei bang mu ing maw. In tulaitaka India ah thahna suak sanggamnu tungtang bang zong kei thu kician thei kei hang, tua la thahna mi kithat ziau cih khawng pen a hoih lo ahih manin ah tua a thatte pen a bang ci a, hih mun panin ah mawhpaihna ci ni, kammal mahmah tawh gen khe nuam ing kei bangin maw. Tua bang pen tualsung, usung, a midang zong i khol lo lai ding, ei pau zong kitel tek mai lai ding maw. Ina tua zah ciang dong a kibawl lo ding tua mawhpaihna lian mahmah. Kei mimal bek zong hi a lawmpi, lawmte, ZDF committee in zong hong thukimpih dingin tua teng hih bangte pen ZDF committee in zong tha kipia lo, kimawhpaih ngiat hi cih tua masa in hong gen nuam ing. Ina dotna ah paito hi lehang, in Lamka ah Zomite in i tuah thu tawh kisai mate, kipawlna khatlam khatlam a langlek lolo ding ci ni. In tualsung buainate, in communal conflict suak ve maw, a kiam ahih kei leh a veng theih nading vaihawmna ah tan kikim, ahih kei, tan kikim le thuman, fairness and justice ci-in a ka translation a man ding hiam, a om theih nading bang dan a tawnzia, strategy zang a bang danin kigel, kivaihawm le hoih pen dingin na mu hiam ci hi. Neng khat bel hong sau pian detdat in maw. Nai zong i dawn theih bangin ah, i dawn tek ding ei muhzia maw, a hoih pen ding. Tua i buaina pen tualsung buaina hi deuh ahih ciang maw, midangte sang, en Meiteite khawng tawh hi le bel bangci ikna khat dan khat maw, tualsung buaina ahih ciang a koi dan hi leh hoih ding hiam cih tua muhna, holimna nei ni. Pu Khat Thang panin hong pan leuleu le sa ko. Tam thu sau thei ding pawl hi na hiang a tom thei thei nong dawng ning in maw. Amah Zomi group sung vive i ve tua Kuki cih ahi zongin ah Maute, Simte, Zote, na tawh in, vekpi a Zosuan group sung khat ah ki-om hi na, i zia i tong pen a tam simtham kibang ci ni maw. Ahi hang a ei i location ci ni, i kongzing lampi kizopna mahmah, hamsa mual le guam ahih ciang a tangtawng a kipan. Tua in khua khat le khua khat pen i kizopna haksat ciang minam dangpi kisa ci mai ni maw, a tawpna ah. Hi in Mikangte hun lai ci ni maw, in galpi masa lai, galpi nihna suahtakna i ngah ding ciang zong pen Mikangte in pen gam thum ah hong khen ziau giap mawk ahi ve. India, Bangladesh, Kawlgam a dih kah maw. Tua hong khen ziau giap uh a hang om e. Bang hang hiam cih leh ei pen bang cia kumpi gam nei ki-uk minam kihi zo nai lo tua maw. Ahi, a kihi ci om maimai e. Siante dan a sawbua sanit taktak zong a kitung zo nai pha lo ahi ve. Ukpi bel ki-om sam na ven maw, ahi hang a, tua zahpi a thahat diak ding Falam ukpi, hi Tedim lam, ahi zong a, hi Meitei gam lam ci bang ahi zong a, bang cia a hat zaw sang ding kuamah om lo ih ciang a, kumpi nei lo minam khat i ve maw. Tua ih ciang a gam thum ah hong kikhen ziau in, Mikangte mawhna hi cia kei bang hi, Mikang putek lampiante i gam thu khawng naingan zi dan khawng a om le kiho leng ka gen theih mahmah khat e maw. No hang a ko minam khat kim lai gam thum ah kikhen lo hi ung cih te pawl. Hong khen lo la a phamawh hi mai tua amau i India suahtakna a kipiak ciang a pawlkhat India gam lam tung, pawlkhat Kawl gam tung, pawlkhat Bangladesh tung hi na. In, ei tengin kumpi na nei zo man lo ih ciang a hih bang a kikhenna a piang pen, hong piang suaksuak hi in gam tuamtuam a kikhen ciang a minam dangpi kisa semsem ci ni maw. In tua ciang a i om omna gamte na min tuamtuam hong vawh sawnsawn. Kawlgam lamte Chin bang vawh a, Wa lamte Kuki khawng kivawh, Thado khawng, Mal khawng a cihte pawl ahi ngeingai cianga kibuai gawp ta e. In tua hin i buaina pen minam neu lua mahmah le bangcia kumpi nei lo minam khat i hi hanga, thu kician la kician tawh hong ki-uk ngei lo i minam sung maw, tua hanga kibuai ci ni ina. Tuna ahi buaina pan i suahtak theih nadingin bang om ding hiam cih cianga tun India gam lam bang ahih leh India kumpi mahmah ina hoih taka hong gai uh saih ding kisam ve maw, a tua ding mah India kumpi tungah bangcia hi nam neu tribal ci ni hi, bangcia nam neu tuamtuam teng pen koici banga kilemna om ding cih thukhun thuhoih kician le security hoih kician tak mah i ngah i neih theih tek nadingin amau hong vaihawmsak ding tua mah a hat zek khat mataw India lam ahih leh India kumpi, Kawlgam lam ahih leh zong a Kawlgam kumpi cih mah khat ina thukhun kician le tha le ngal kician mah tawh ki-uk ding pen a kisam lai ding danin mu mai ing maw. In a Kawlgam sung buaina mahmah zong a tua dan sen pian mah hi lai mai ei tam cihna khat nei mai ngei. In hong nusia sanggamnu hangin dah mahmah hang cih tua hi na, i minam pen hong kisimmawh cih sang zong kihai lua lai ahih cianga ei le ei peuh a kisuamsuam mai ci ni maw. In ahi a Kalate, a Kawlte, a namdangte hong suamlup hi khol loin ei le ei khawng a kihih hi mawk ahih cianga tawmkhat tuantual lua zek lai i tam mate. Tua hin nam nih om ina a hat vet i belh mataw India i le India kumpi, ahih kei le Kawlgam i le Kawlgam kumpi cih bang khat hong hat dingin a tuate i makaihna nuai-ah hoih taka ei teng kilem theih nang amau hong vaihawmpih ding cih tua pen nam khat hin cin a nihna ding ahih leh bel khat zawzaw hat mai ding cihte pawl hi le maw. En Zomi ahih leh Zomi hat mai ding e. Tua ahih leh a hat zawzaw pen hong kikihta ding hi mai ina tuate na thu nei zo ding cih bang khat hi mai dingin um in tua lo pen hamsa mahmah ente hi bialbual lak a maw. En i hat zawhna hanciam mahmah ni cih khat ei Zomite maw. Lungdam ei. Lungdam ei Pu Khat Thang. Hat nading, hanciam ding, kipumkhat ding, lawng khat a ding le hang. Hun khat lai-a Pu Mangpi in a gen, might is still right a cih maw. Tua bang phawksak lian. And Winston Churchill in zong a cihna, power is that all matter a ci ahi ve maw. Leitung a dinga power i neih le tua pen a ki, tua ina na tampi vai, power is power maw. Tua hong phawksak ahi. En Zomite kipumkhat thahat nading tua hi leh hi dana hong kinopneh nawn lo ding suak ve maw. Lungdam ei, nang i muhna, muhzia nong gen manin maw. En Sia Kim Pu a banah sam ni le. Kei bel a dotna dot kik uk pawl hi ing ina khatvei hong rephrase le te bang ci le kidawng khial khat hi e ciang maw. Ahi ve, tulaitak Lamka Zomite in i tuah thu tawh kisai kipawlna khatlam khatlam a langlek lolo ding, tualsung buainate a kiam ahih kei leh a ven theih nading vaihawmna ah tan kikim le thuman a om theih nading bang tawnzia ci maw, strategy zanga bang danin kigel kivaihawm le hoih pen dingin mu na hiam ci hi. Hih pen Zomite ci hang ina Manipur lian pen Scheduled Tribe nam neu cia ciapteh uh, nan Meitei pen nam 30 val pha ina. Cinopna tua nam 30 cih cianga pen gentehna-in Baite na hi leh nam khat, Gangte na hi leh nam khat cih bang, Zote na hi leh nam khat cih bang hi pai ina. A tua nam a pai pawlkhatte bang le Sukte le nam khat cih bang hi kei lai ina. Tua bangzah a dong cianga schedule pen baih taka hong kiti matpiuh, baih taka hong ki-recognize. Tua in bang haksatna pi pia hiam i cih cianga kikhenna baihsak mahmah. Tua ciang tua pen kikhenna baih lua liang ahih cianga hih bang thu khat om lian le kitelkhialh suak ding pen baih zaw. Tua in kitelkhialh suak ding a om loh nadinga na khat peuhpeuh pen gui le zam tawh la pahpah lo ding thupi. Gentehna in tun hi a huampi a ei mun le mual tek om. Lamka District, Churachandpur khi Lamka District pen Zomi makaihna nuai om cih pen a thukim khin kiu zong a pen tua hi. A sungah pen i sanggam Thadote zong om. Amau pen Zomi a pom thei zaw deuh. Tua lo Kuki ci-a a pom tangtang zaw deuhte pen a omna uh siang gen leng Lamka District a tam om lo. Chandel a om, Senapati cih lamte a om, a hua a Tangkhul tawh om khawm kawikawi. Tua ciang India ah Manipur piahtana pen i mun i mual tek om. I sanggam Hmarte zong amau district om. I mun i mual tek om ahih ciang mate, tua pen i mun i mual tek kizahtak ding, tua pen thupi mahmah. Ahi zong tua sanga thupi zaw lai pen bang hiam cih leh piahtana khat pen a neu munah a neu ah phisin ding. A gol ah a gol ah phisin ding. Tua piangte pen serious mahmah, buaina lian mahmah hi. Ahi hanga tua pen a level pen bang om hiam cih leh nam buaina hi lo. Gentehna in numei nauno kibuan pen migilo, lungsim hoih lo hi in, tua pen zong dingin tua pen punishment dan a sang thei pen a dan tat ding hi mai. Ahi hang tua pen tua mi pen gentehna in tua mi bang hi leh gentehna in tua mi pen Chakmate bang hi leh Chakma buppi va nuai mang cih hi peuhmah lo. In tua mah banga i sanggam Tangkhul lamte, Ukhrul lam om diakah nasia mahmah uh in a, amau pen nan Meitei lakah tam pen ahih cianga amau in i sanggam Zomi a deih pha nai lo, Kuki a ci zaw deuh, hih Tangkhul tawh tengkhawm zaw deuhte bangte a hawlkhia mang leuleu hi leh zong senpi khin lo. Tua cianga tribal buaina pen a om loh ding le common enemy, Meitei i common, sorry, Manipur i common enemy pen Meitei hong suak gige ci, tua pen kipilvangsa, kigalgingsa om ding thupi sa ing. Hmar zong a thuak penpen, i sanggam Thadote zong, Kuki a cite zong nak thuak mahmah uh. Inn le lo kihal, biakinnte kihal, khuate kizan. Tua takah mapang khawm diamdiamte pen hih bang hunah buai hun hi dek suai lo cih pen lungngaih ding, khuangaih ding, ngaihsut ding kisam mahmah cih pen kei bang nak gen nuam ing. Tua ahih cianga i mun i mual tek i kawmah i unaute om ding e. Ahi zonga Lamka huamah pen Zomite om ahih ciang, phaizawl kuamah pen Hmarte om ahih leh Hmarte om ahih ciang en zong va zahtak ding e. Chandel kimah i sanggam Thadote om leh en zong va zahtak lel ding e. Ukhrul kimah Nagate om a ei va om leh amau zong va zahtak pah ding e, kizahtak ding. Tua ciang i majority omna pen zahtak siam ding kisam, kituh lunglung lo ding. Tua pen thupi sa ing. Tua ciang a thupi penpen a pen ahih leh buaina pen lab bang kici hiam aw, a khawa khat theikhia lengin na khat peuhpeuh a neu pen a neu a phisin ding, a gol pen a gol a phisin ding. A golpi ding pen a golpi a kipan pah khol lo in a neu a kipan zaw den e cia, tua a neu a phisin zo leng tua le gol lo ding hi cih tua. I nauno kibuan ahih leh tua nauno a buante muhna ka le namvai hi lo, a buante pen dan a sang thei pen a dantat ding. Sihsak a kul phel lo sihsak ding. Tua pen a mai gam law tawh kizui a capital punishment a om le zong piak ding hi mai, tua pen minam muhdahna hang hi lo. A mai case by case a gamtat ding tua thupi sa ngiat cing. Tua pen Zomi in zong nasa takin a, Zomi Council nasa takin a panla ahih manin tua pen thupi sa mahmah ing cih tua ciang gen nuam ing ei maw. Lungdam ei, Sia Suan, Sia Kim Pu, mimal vaite mimal vai in paisak ding cih maw, a dang teng lawhsak lo ding, neute hih theih lai siah khiamsuk ding. Tua khit ciang Zomi Council makaipipa zong thupi ka sak, Zomi Council te thupi na cih leh a khualzin ding kim lai vanleng kuan pan kileh ngeu cin maw. Ka lai ka sim khak khat bang in thupi mahmah, Zomi makaite hih bang i neih khak pen hampha mahmah hang cih maw, Zomi Council makaipite tungah zong lungdam hang. Lunghihmawhna te nei na hih bangin a khualzin san lo lawmten hih thei le na cia ci hi lo maw. Bangbang ahi zong cia veina vilvil tawh i makaiten tua banga ong lah ciangah pen i thulu i gen ethical, ethic responsibility maw, a om lam kilang, ethic responsibility a neih lam maw, ong kilangsak. tua pen makai kicing hi cih tua zong hih panin ah ken a thakin hong gen nuam ing ei. Lungdam ei, Sia Kim Pu. A banah Pu Mangpi, nang nong gen dia. Lungdam ei, gen theih bangbang gen ni na. Lamka a lian tawh kisai context suak in cin.